Yij, es ua li lub ntiaj teb no ib leej twg hlub los? Lub ntiaj teb no kuv hlub na. Es lub ntiaj teb no nim yog koj hlub ntag los? Siv Yij, es ua li lub ntiaj teb no yog leej twg ntiag tug tiag tiag los? Lub ntiaj teb no kuv niam kuv txiv ntiag tug. Es Siv Yij, koj niam koj txiv yog leej twg? Neeg ruam mas nyob twj ywm os. Ua li mas. Tau ob peb hnub no tsis tau los nrog Siv tham li lawm. Tsis no hnub no khoom lawm yuav los nrog Siv tham dua na. Siv Yij, ua li rab qeej ntawm koj yog qeej dab tsi lawm? Rab qeej no yog qeej sib ntaus sib tua. Los Siv Yij, rab qeej ntawm koj txawj sib ntaus sib tua thiab os. Ua li mas mam nco ntsoov cia. Siv Yij, es ua li cov neeg tsis txim txiaj li koj yuav ua cas rau? Ntaus los ntaus, ncaws los ncaws ntag. Os Siv Yij, lawv tsis txim txiaj xwb es koj ntaus los ntaus ncaws los ncaws ntag. Ub, txaus ntshai rau Siv Yij. Siv Yij, es ua li cov neeg tsis mloog lus yuav ua cas rau? Koj yuav thov tua los? Ua, Siv Yij, lawv tsis mloog lus xwb na, tsis yog lawv yuav thov tuag na. Siv Yij, tsis yog lus dev los kuj maj mam hais qhia xwb pob, koj nthe tej maum suab ces kuv tsis ceeb las. Siv Yij, es ua li Hmoob a, cov nyob rau lub teb chaws twg ruam tshaj plaws? Hmoob ces cov nyob rau Nyab Laj teb mas ruam tshaj plaws. Siv Yij, puas muaj tiag os? Es nim yog cov Hmoob nyob rau teb chaws Nyab Laj ruam tshaj plaws ntag los? Muaj tiag tiag. Ua li mas Siv Yij, es zaum ib kuv hais rau koj tias kuv muaj ob tug phooj ywg na, ho ho nees na yom, es koj hais tas los nkawd tsis mloog li na, es ib zaug no yuav ua cas rau nkawd ntxiv na? Muab ob niag ntsej muag dev ntawd cab mus saib. Es muab cab mus qhov twg lawm? Muab cab coj mus kaw los yog tias muab cab coj mus nkag qhov hleb? Siv Yij, es ua li lub ntiaj teb no ib leej twg hlub los? Lub ntiaj teb no kuv hlub na. Ub, es lub ntiaj teb no nim yog koj hlub ntag los? Ua li mas paub mas Siv Yij. Siv Yij, es ua li cov tuaj nyob zov koj ua neeb ntawd puas muaj qab hau? Nej cov no mas nyob tsis muaj qab hau dab tsi na. Ua, Siv Yij, kuv xav mas tej zaum cov tuaj zov koj ntawd na muaj qab hau dua. Siv Yij, koj dag xwb, yog tsis lawv tsis tuaj pab koj zov koj nqis tau neeb los. Siv Yij, es ua li tus thib hais tias thaum koj ua neeb na, es koj nqis saum thaj neeb los, yog nws tsis yuav koj yuav ua cas rau? Yog thaum kuv nqis los kuv hais nws tsis yuav cuab pob ntseg, ua kom tuag mus xwb as. Ua, Siv Yij, lawv twb tuaj pab zov neeb koj, koj tseem ua kom lawv tuag kiag ces lwm zaus tsis muaj neeg tuaj zov neeb rau koj mog. Siv Yij, es ua li nug koj ib los, yus mus tawm tsam hauj sam yus yuav ua cas? Koj mus tawm tsam hauj sam mas koj yuav tov tuag. Ua, tawm tsam hauj sam xwb nim tuag. Siv Yij, es ua li lub ntiaj teb no yog leej twg ntiag tug tiag tiag lawm? Lub ntiaj teb no kuv niam kuv txiv ntiag tug. Es Siv Yij, koj niam koj txiv yog leej twg? Neeg ruam mas nyob twj ywm os. Ua li mas Siv Yij, es luag ua teb ua chaw no luag siv dab tsi? Luag ua teb ua chaw mas luag siv huaj hwj chim. Siv Yij, tsis yog siv huaj hwj chim kaj. Raws li kuv ntsia mas lawv ua teb ua chaw no mas lawv twb tsis siv huaj hwj chim zov, lawv siv phom. Siv Yij, es ua li cov neeg ua tub sab li koj ua puas tau li cas rau lawv? Muab nej tua tau pov tseg li ntag. Ub, Siv Yij, txaus ntshai dhau. Ub, niag txim tub sab xwb es koj muab tau lawv tua pov tseg ntag. Ub, koj hais yog. Siv Yij, es ua li koj puas ntshaw cov tib neeg haus haus xas, haus haus nkaib, haus haus yas mab? Kuv tsis ntshaw cov neeg tsw lwj tsw qias li ne. Li ntawd mas yog koj tsis ntshaw los kav liam. Siv Yij, es ua li lub teb chaws koj puas muaj tiag tiag li koj hais? Lub teb chaws kuv muaj lawm tiag tiag tsis dag li. Ua npaum ntawd li os Siv Yij, koj muaj lawm ntag lub teb chaws na, cas koj tsis tos peb mus nyob? Koj xav tuag los? Ua, txoj kev tuag no leej twg cas xav na Siv Yij, ntshe koj xav tuag. Siv Yij, Es ua li qhov teeb meem tam sim no yog dab tsi tiag na? Qhov teeb meem tam sim no peb tseem muab ntiaj teb no tua pov tseg na, koj puas to taub? Ua, tsis yog Siv Yis, cas ib zaug puas tas koj twb tias lub ntiaj teb no yog koj lub, cas zaum no koj tias tab tom muab ntiaj teb no tua pov tseg? Siv Yis, es ua li cov tawv tawv tsam koj ntawd na, es koj cem li cas rau lawv, lawv thiaj tawm tsam koj? Ntsej muag qaug tsw lwj, ntsej muag qias neeg. Ua, Siv Yis, koj cem lawv rab qau xwb, twb tsis cem lwm yam tos lawv ho tawm tawm tsam koj thiab. Siv Yis, es ua li tib neeg thiab nws vwm ne, nws zoo li cas? Tus neeg vwm mas yuav tsum yog hle ris hle tsho liab qab plooj li. Npaum ntawd li os Siv Yis. Es ua li neeg no na, lawv hnav ris hnav tsho na, es dab ne, dab ho muaj dab tsi mus npog dab qhov khoom lawm? Dab mas nws muaj daim tawv coj los mus npog rau pim thiab qau xwb na. Ha, koj tias dab muaj daim tawv mus npog dab qhov khoom? Siv Yis, es cov neeg zoo li koj ne lawv teev dab tsi tiag lawm? Ces cov neeg ntawd nws teev dab ntxwg nyoog kiag ntag. Ua, Siv Yis, es koj tsis yog teev neeb, koj teev dab ntxwg nyoog. Ua, txaus ntshai rau Siv Yis, es koj teev dab ntxwg nyoog ntawd puas txawj ploj txawj tuag? Tsis txawj ploj txawj tuag na, ua qhia li no rau nej. Haib ntawd ntag, ua tsis txawj ploj tsis txawj tuag mas ua Siv Yis, xav teev li koj kawg thiab na, tab sis mas neeg ntiaj teb lawv tsis nib nyom na, lawv tsis nib nyom lawv tsis siv li koj ces kav liam.